AK Parti ile MHP'nin ittifak için ilk görüşmeyi yapmasının ardından muhalefet partileri de yerel seçim çalışmalarına hız veriyor. Bolu Abant'ta 4 gün sürecek kampa giren CHP, Katar emirinin hediye ettiği uçağın iade edilmesi için de kanun teklifi verdi. Bu uçağı nasıl aldınız arkadaş? Hediye ise kim kabul etti bunu? Paraysa kaça aldınız? Katar emirinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hediye ettiği uçakla ilgili tartışma parlamentoya taşınıyor. Meclis başkanlığına kanun teklifi veren CHP uçağın iade edilmesini istedi. Satın aldıysan büyük bir ayıp. İkinci el uçağı birisi sana hediye ettiyse o daha da büyük bir ayıp. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan bir kişi hediye uçakta gezemez. Bu uçak meselesi gibi meselelerde devletlerin birbirlerine karşı jestleri olur. Kanun teklifinin gerekçesinde ise ya ileride Katar Türkiye'den bir varlık satın almak isterse sorusu yöneltildi hükümete. Uçak hediyesinin Türkiye açısından küçük düşürücü olduğu iddia edildi. Bayram değil, seyran değil. Katar şeyi bize 3 milyarı neden verdi kardeşim? O uçak benim şahsımın değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nindir. Mecliste yeni döneme ve yerel seçimlere hazırlık için kamp çalışmasına da başladı Altıok. Özellikle Ankara ve İstanbul için strateji hazırlanacak Abant kampında. Zira bu iki kenti kazanan partinin seçimlerin galibi ilan edileceğini düşünüyor CHP'liler. El ele tutuşuyoruz, en doğru adaylarla en iyi sonucu almak için yürüyoruz. Duvarın bir kısmını yıktık. Yerel seçimler var. İkinci duvarın kalan kısmını orada yıkacağız. Çok daha güçlü bir sonuç elde edeceğiz. Göreceksiniz.